Kardom nilijitan phangcho juiti present itu baca tailong nang kelang dun kado kawe karbiang long doa na phantame nilininga klong pen nang lituma phan nilichatai long pen nang churo pajiro pinilabang sa video long kela puhan lo ilitum ladak India long Dharmendra Pradhan alangli Union Education Minister pen arpu chi obublo I am resigning from my post as Education Minister. It is for personal reasons. I thank everyone for the labang so arpu ka chi obub abangke lake malu mala muni ke klem kle lake sung krung Dharmendra Pradhan alam thea puthak pen penak ani like pajir midam jia phan nalitum lang pon ikha Dharmendra Pradhan jongsi inut aning ke hengno dak la pen ki chok chenaya bang pulo tangte jong hele rada tum jong sita la pen munit alang joini pen chipathi sita det hengno dak sita me alang jong si ke hengno dak aning ang thin pulong te alang li labangso atangka ang som pen la pen labangso me thang ang hoi pen ra tum jong hele sunoi la pen sun vek nang ji pusita me alang hin pen sun sedet ji Modi Prime Minister amat pasuntuk ji pupe setame alang che theklong lo je alang methang anghor adiuti kachiklem clear posi pini risori yang atum ni phan ke chok che ke theklong aposi ni phan nang jong lo chi song lo protest dolo det suluk sodak dolo la son alang che matha thek la ke heng no dak ani ang thin alang long avima pusini puda alang jong si kamatha kimi ang thin aviation te dedang bong suluk sodak chitu chethat ron mai do setame arpu pen chiu e mune chepathi non apran chepadamon det hengno dak non aleng nipu non labang so sarkar ke do tik lapen BJP ruling tika bangke ni reng nang ji lapen ni ali long unang ji apot ni arpu pen sunsi pupu kogi akapreka lampen divert hai akapreka lampen chipang sam ta hai setame arpu pen abangke la ke chi o e setame no la lang li bangke Dharmendra Pradhan bangke arpu pen chi o bu ni joini pen chi thu che that ni joini pen ron mai chi chok che theng la pen mane mane asomartum apran ke dam la son avedet nang ji pu alang like det aphan ka ching hon thega banglo muni la phan ka ching hon thega banglo alang khelong det along munit along ahok avi ke do banglo nile pu dam je bangke alang li ka ching hon avido la so posi ni join ni pen det abang hengno dak det nang ji bado so marta me nege chok che pen apot badu ta me ke thi chipang ki thi pang tar aprang ga dam pang tar avedet nang ji badu ta sung sedet nang ji det hengno ne dat nang ji pu alang ke matha thek la si ne ke alang li hin phan ke aning ang thin hengno pu ke ni la da ke thek dam long le jong sa alang li ning thin hengno dak poson te jong hele det hengno mane mane somar chipathi sitame det le suluk so dak do tame alang le me thangar pu ke chi u e la sona thasi da karbiang long tame ke dam tang eli tum PGR vijar along le kache song muni tum apran dam bup anta dolo CEM ahem me kai chok anta chi song lo setame CEM tuleram rong hang ne ke chok chia pot si apran dam bang dam lo ne hem minang kai lo ratum anin eng samse pek lo la so PGR vijar long le ni ke eviction thek thelo la pen Assam government pen tame ni phan labangso apgr vr along le puthaka bangke kai kita ke kham khedu aposi ne raratum det along karbiang long long council raphan chinghon pen det long riphan chinghon pen ni ke chok che polupu chikubir beke alang aning alo CEM turam long hang kama thaki me ka videt penapot aning chelar ingtung te det penapot
arpu pen ka chi oji ke a phialam lo pini PGR VGR long le eviction vek nang ji putoi jeng ta pinian tak tem kle la so klem kle da pota pini karbiara da tum do anta me alang phan ningkang sam se chapaklang lo sitame pinata nege chok che polo pu bang che matha thedat ke jong CCM turaram long hang ta nege chok chia polo karbiang long homoisa ke do ni hemanta me kai apran da ke dam nang atum arenga hukiso police ke nep kang nang phate ke jang aposi ni join ni pen karbiang long det karbia khai tum ni join ni pen khayang bong chi hutura vedat nang ji pu kama tha ke me sonte alang ni ke claim thek thelo ke claim thek atum pa ja ponang pa claim nang pusi ar pu pen chi ubub ji non dharmendra pradhana sonak tha ta me chi u e ke munira tum thilo apran dam lo PGR viara long le join ni seta be alang la so tangka anghoi chi ung tung te da pena jok pini antam me alang ke chok che chi chini ne det adai chi chini ne det kamatha che la le det la hello ke heng no le dar puke aning che la thek nang yi dharmendra pradhana song thak ke chok che chi chini thek nang yi dharmendra pradhana song thak adai chi chini nang yi dharmendra pradhana song thak ratum ke jong alang long kili chiputhek nang ji dharmendra pradhana bangke ki chok aning kang thira munisi bang atu pen chi ubup lo la pen dagli tum karbiang long richard tok bi lata education EM lo la pen pini ke dam tang karbiang long sarotoning ti ki pi school anta pini BJP government ke bang penamat pinang ana dim school bangke pawi ek lo pini exam ke fair karbi tum ong ngai lo question paper kilik aputhak pini education EM Richard Tobi kitiata lahai chelang dunde Richard Tobi talata karbiang long education EM ke adai ke then nai lo pini student atum ahum tin tame ni kachini da madim bangke kitab long et e pensi aning kan tame score ke dun tate pusi ke thek po lapen an ki pipe pinang an adim ke dolo uniform anu tin long tame asile ki pi ka phialam lo abajet anta ve la poanta paklang tamela hai tame pini pinang tum fesar pilo complain lo se tame education M Richard Tobi pini nege chok chilu pu alang chikrong kre pini dharmendra pradhana song thak alang ne ki claim thek the ki claim mun e la pen ni ke chok chia polo pu ke chema tha the nasini pini nili labang so satai long pen dak dowar baguri education M Richard Tobi phanta mi ni ki puji ke la pulo pini karbiang long school do an college do an seta na hok adim tame kimi sen pen student tum charli long le hostel long lang ka ching lu adim anta ave lang chu sok adim anta ave dak dai thora long amalan tame nadak karbiang long along pen along school ke arve ke jang ho ke teacher atum lo anta thana thave student atum ke do kang ni adim anta ave lapen along pen along abang ke sarkar pen student tum phan an pinangji puta pipe lapen student atum kitab ke long e pen si aningkan school ke dunta dolo pini school ke dun phan bag pipe ron re buhi pipe kolom pipe government schools tame lapen pini boreng ang hoy karbilang we teacher appointment antame permanent aphan pithek the lapen karbiang long non education em Richard Tobi ke don hosi karbia tum sakuri long ulo puche thana thaiwe along pen along school dag ni tum Malaysia long bangke provincial anta pini anta Malaysia school ta padeng thek the pi thek the
Malasi high school along thang nat ason avi pin lo kithipu sitami pini antami thang nata alang akemia kamphan wangwi lahai aputhak jong lo sitami lahai aputhak pulo sitami alang asapta anu chewarwe arpu penda suning tungte arpu pen chi ung tungte pepo tangka pen chi ung tungte sitami non dharmendra pradhana bangke alang mithang ake chok che chini pen bangke amithang arpu amithang anghoi amithang akam tangka doan tambe alang ke chi obup si pinike ke klem thega tum paklem nang pusi bangke rara thengno dera thengno bangke cherayan det la son nang ji apolo jongsi karbyang long education em richard bita thek thelo un elo langun thek thelo pulongte pangri thek thelo pulongte ni pachun elo pulutangte nang mithang arpu pen chi obup nang ji apolo tame alang abangke det sung non det vir non chari thengo chari rek the non banga somar heng non me non chepa thi non chepa jang non ni chini nok ne lo ni ar pu bangke ni ke cheu e la pen ni la bang song hoi pen ke ni ke chiterek thek the chewa thek the tangka pen ke ni ke chiun e la ke richard tok bi ke la pusima thak ko tame dharmendra pradhana bangke bangla pu matha the darlo anghoi leke thekali arpu leke thekali tangka leke thekali der sike the longri sike the munira pran sike the keme sike nang ke chok sike nang ni joy ni pena jok det ki sung nang bangaso mar ki thinang bangaso mar ki vir nang bangaso mar ke chali ka tikuk nang ke ni hang he po alang ke arpu pen chirian buk la pen chu bub lo setame pidi education em richard top bige la son matha the ami thanga phanche matha lo la se dharmendra pradhana bangke keme pik pusini ke dakama thada pini education em richard top bi chot kale lo pini tuliram long hang ta son thak lo karbyang long konun puta sulu so dak dolo je pgr vijara long le ke eviction se pen apot labangso apgr vi ala ke chisom pen tame munit apran dam lo hele amu chonang lo penan to mareng solo police tum kinep kang nang ke thank you chok lapen CEM a hemanta mikai lo ratum ananing ke punglo setame pinian tame CEM tame ne joini pen karbyang long homoisa ke do homoisa ke thei munit to maning kang samse lapen apran ke dam lahai ke ne joini polo ne ke claim clear polo ne kar yuje polo ne ke pachun pi thek the polo pu alang limit hang adai chi chini ne joini pen det abang sungse det nang ila pen ne joini pen ajok kai ki tame munit tumang bong apran ke dam nang lake ni ning hang he je ni dera punching hon karbia punching hon ni ta karbia via posi arpu lege thekali ning hoi lege thekali tangka lege thekali rat sike thela pen rat sike me sike nangji la pen rat sike chok sike nangji pura dharmendra pradhana sonok thak CEM turam lahata arpu che ulo ma chu I matidi kachi uji gali alang nona bangke MLA tang hoi talang se charai det council CEM tang hoi charai det anu kapre ka bang ka paklem nong le lapen non nang kele ji tame alang tu family politics ke pathuji phaning aning ha non karbyang long council kilit tame alang tum hemi CC labang so council long ke arpu chara aja phansi ka matha la ana ka matha ke do ko anta pini karbiara tum inside un thek the ra tum ana ki sung I alang ki claim clay ke dam de pen apot alang ke pachun e pen apot ra tum ki sung ra tum kaningri do seta alang ke thangta aning ka chalar pen ke chok chipu che matha thek the je alang mi thang ali mi thang a phansi che matha chot si dharmendra pradhan kamatha son asonte bini karbyang long tame labangso PGR vijar long le tame anuka pre ke klem theka tuma phan anghoi pe ka sonte anghoi pia sonte alang le aning chelar pen ubu ba sonte komania bang ke labangso PGR vijar long le tame eviction etpo pachun etpo lepen pini
Richard tok bitame Doramendro Pradhana song thak ami thang ki un i ki chok chi ki claim lahai apot rat tumake jong chini pen arpu Doramendro song da thachi obubra education em anuka prek aphan Richard tok bita paklem asonte pini karbileng vete char dak itum mitha lo si chelong labji lapen voreng anghoi tame ong dung atum chelong ji lapen pini ari so yang kapur hi atum pini BAME ke pas atum pini sakuri ake joy pen chelong ji lapen ake joy pen pithek ji apolo lapen along pen high school ke province lai tame padeng ji phanta deng eta haipo la so apo si pinak ngala tum ke education em Richard tok bia phan jong lo sitame pinian tame alang adaya bangke Dharmendra Pradhan sor thake alang matha the ne claim thek the apot anuka prek paklem na puke pinian tame anghoi pen chelarun e chelar thek the labang so tangka ajoy ne apok ajoy ne ni labang so video nili kaselam ke la phalo je Dharmendra Pradhan ason thak thak anutin tame mithang anghoi ki chok chiapor ratum nang ke jong dolo ratum jong si akisung pholo pulongte ami thang anghoi cheu unjima cheu thegi ma Dharmendra Pradhan so thak cheu thek theke la sila bang so puthak Dharmendra Pradhan phan penanga tumke hiring lo arpu pen pachi o lo misen lo pusipulo alang ki claim clear pot ke dam dia pot pulo sitame alang yong si matha hengno dak posonte la son ki jong do ka protest do aprandam do tame chiu e setame kamatha mi sena po se ami thang adai chi chini lo la senili hin pen tame Dharmendra Pradhan phan ke nili churulo setame non ke dam tang an ke tum Karbi Anglong punon Assam punon Central punon ki chok chi chini ne pin ki chok chi adai chikrong kripin atum do ola ta Dharmendra Pradhan bangke alang like ami thang ke chok chi chini chi alang ke arpu pen chi sun tuklo si Dharmendra Pradhan so tha ke baduta phudun dela lasla bang so a video nili kasalam pen ke thanat pon alam jong sinang litum nang ke lang dun kang sai kang cha pen ke mi sen alam ning kang samalam kacheton alam jong sinang litum ke theklong do pote nang litum labang so video nang litum un an ke share tha lapen labang so video kelang milang pulang te ting ni ne pin pen nang subscribe pitha do me thak me cardon